Helo a chroeso I Sgwrsio, a heddi dwi'n siarad gyda Nastya. Shwmae Nastya, sut wyt ti? Shwmae, dwi'n iawn, diolch. A ga I ofyn, ble yn y byd wyt ti a hyn o bryd? Ar hyn o bryd, dwi'n yn Moscow yn Rwsia, lle dwi'n byw. Waw. So mae'n 3 yng Nghymru a hyn o bryd. Beth yw dy amser yn Moscow a hyn o bryd? 5 plus 2 awr. Sut mae'r tywydd yn Moscow heddi? Cymraeg. Yeah. Cymraeg, diheilog, dwi'n bach yn drist. Yeah. Yn mae'n iawn. Yeah, mae'n wedi bod heilog heddi yn y bore yma anyway, ond dwi'n credu bydd hi'n bwrw glaw wedyn fel arfer mae'n digwydd llawer yng Nghymru. Dwi'n meddwl mae hyn i ad bwrw glaw pan byddwn yn siarad. Yeah. Wel, dwi ddim yn gwybod ble I ddechrau. Falle, wyt ti'n gallu dweud tipyn bach am pwy wyt ti? Oce, wrth gwrs. Fy enw I ydy Nastya, a dwi'n 25 blwydd oed. Dwi'n dal astudio yn yr ysgol uwchradd. Dwi ar sefyll arholiadau ym mis Mehefin. Dwi'n byw yn Moscow ers 10 mlwydd. Dwi'n dod o Smolensk yn wreiddiol. Cool. Ers pryd ti wedi bod yn Moscow? 10 mlynedd, dwedais ti? Ie, 10. Oh, right. Yeah. A wyt ti'n dod yn wreiddiol? Sorry, eto? Smolensk. Ydy, wel, siwr o fod, mae'n mwy fach na'r Moscow. Ie, wrth gwrs, ond hynny ddim yn bendref neu small city. Smolensk ydy dinas, mae'n dal yn dinas, ond mae'n dinas llai na Moscow. Wel, mae popeth yn llai na Moscow. Iawn, ie. A ydy yr acen yn wahanol hefyd, neu like... Nac, dydy hi ddim yn gweithio fel hyn Rwsia. Mae acen Moscow yn wahanu o acen Omsk, ond mae Omsk yn llawer pellach na Smolensk o Moscow. Iawn. Ie. Oce, diddorol, ie. Achos yng Nghymru, mae'n llawer o acenion yn Saesneg a Gymraeg. Yeah. So mae'n diddorol gyda iaithoedd wahanol, beth mae'n digwydd a bodoli. Ti'n dal yn ysgol? Ie. Pa oedran wyt ti eto? 2 ar 5. 2 ar 5. 17. 17, diolch. Ti'n really dda gyda pethau fel, dwi'n ddrwg gyda, like, numbers and stuff. 17. Iawn. Diolch. A wyt ti'n gallu esbonio pam wyt ti'n dysgu Cymraeg? Ie. Mae'n dipyn bach o stori, a dweud y gwir, achos dechreuais y dysgu'r iaith fel joc. Tua 2 flwydd yn ôl, feles i'n rhyw fideo ar Instagram, lle roedd y dyn yn ganu enw'r pentref Llanfair PG gerach ond rob y sentisiyle goch. Meddylis I, waw, mae'n enw mor da, mor neis. Beth os dwi'n ei gallu, fes dwi'n gallu ein ganu o, mi byddaf yn gallu jocio amdano gyda fy ffrindiau. Felly, dysgus I rheoli o'n ganiad Cymraeg ar gyfer dysgu'r enw a mewn cwpl o fisoedd as i'r ysgol newydd. A roedd hi'n un o fy nifyrnodau cyntaf yn yr ysgol hwn. Roedd hi'n ddiflas iawn I fi ar wers Saesneg. Felly, meddylis I unwaith eto, feddwl na wneud, a swythiais I Duolingo I lawr. A roedd yn penderfynais I just dewis yn rhyw iaith newydd I ddysgu jyst yn tipyn bach ohono fo, cwpl o madroddion, cwpl o eiriau newydd, dim byd difrifol, a feles I banner Cymru. A dyma pan cofiais I am enw'r pentref am Llanfair PG, a penderfynais dysgu tipyn bach o Gymraeg. Nid pellach na bore da, noswaith da, dim fel fel hyn, ond cwmpes I mewn cariad gyda'r iaith ar ôl I fi ddechrau. Wow. Yeah. Ac ond yn y ddechrau roedd hi'n joc. Yeah. Joc I fi. What a teg. Mae'n diddorol iawn achos mae enw Llanfair PG gerwch wydrob o Llanfair goch yn cael llawer o oh god, sa'n gwybod y gair am attention? Sŵl. Oce, iawn, sylweddoli. Yeah, so diolch. Mae lot o pobl yn hoffi pa mor hir yw hi.
a dwi wedi weld fideos ar YouTube lle mae pobl, newscasters yn trio ddweud yr enw a stuff. Ond mae'n diddorol iawn i gwybod, achos wyt ti'n gwybod y hanes o'r yr enw? Cos joke oedd really, just i trio improfi tourism. Ie, fy nes i ddarllen o'n dano. A nes i darllen bod cynffon o'r air, goch, does na mor goch yn yr ardal a dweud y gwir, mae'n just unrhyw fath o copio o Pentrafares. Nes i darllen rhywbeth o'r fath ar Wikipedia. Mae'n really cool, mae'n diddorol. So dechreuais ti gyda Duolingo? Ie, gyda Duolingo. Iawn. Defnyddiais i say something in Welsh ar yr un amser. Nes i dim ond 50 o wers y cyntaf. A defnyddiais i something in Welsh, Duolingo, flashcards, fel Quizlet, i ddysgu geiriau newydd fy hun. Ac ar ôl hyn i dechreuais i gwneud cwrsiau fel Teach Yourself Welsh, a chwrsiau o'r wefan dysgu Cymraeg. Ar enghraifft dwi'n gwneud dysgu Cymraeg uwch 1. Dwi'n just dysgu ar fy mhen gyda'r gwerslyfr o'r wefan. A wnes i gwblhau dysgu Cymraeg canolbarth 1 a 2, a dwi am wneud y gwerslyfrau uwch 1, 2, 3 hefyd o'r wefan. Ti wedi wneud nhw? Na, ni dad. Dim ond uwch 1. Oh, wow, what a take. So, sa'n wedi clywed am Teach Yourself Welsh? Pa fath o cwrs yw e? Mae'n werslyfr. Oh, yeah, okay. So, mae'n werslyfr o'r fath o Teach Yourself, a mae'n lyfrau Teach Yourself Irish, Cornish, Scottish Gaelic, a gyda ieithoedd Europaidd eraill, Ffrangeg, Sbaeneg, mae'n just fath amrwfel o lyfrau hynny. Iawn, a mae'n gweithio, achos... Ie, mae'n gweithio, ond mae'n bosibl i ddysgu Cymraeg o dim i a 2 gyda Teach Yourself o Welsh. Iawn, a so gyda'r cwrsiau fel cwrs uwch 1 nawr, oed ti'n neud dros Zoom neu dal ar dy ben dy hunan? Dal ar fy mhen. Wow. Dwi'n just sefyll lawr a dysgu. Ysgrifennu draethawdau, gwneud dysgu geiriau gyda chardinau, cards, gyda chardinau bryntiedig a gyda chardinau ar-lein. Ti'n gwybod beth, dwi'n wastad yn impressed pan dwi'n cwrdd pobl sy'n gallu dysgu ar ei bennau hunain, achos dwi'n ddrwg gyda pethau fel na. Mae rhaid i fi mynd i wersi a cael athro i ddweud i fi, mae rhaid i ti dysgu, bla bla bla. So i cwrdd pobl sy'n just neud e a cymryd yr amser, mae'n impressive iawn, war a teg. Diolch. Beth wyt ti wedi ffeindio gyda y proses? Beth sy'n anodd, beth sy'n hawdd? Wel, dwi Gymraeg ddim yn fy iaith cyntaf wrth cwrs, dwi'n siarad Saesnig, dwi'n siarad Almaeneg, a Gymraeg gyda fy'n rhydithiaeth dramor, a mi gallu gymharu. Mae Almaeneg yn anoddach na Chymraeg, felly does na ddim wir yn llawer o broblemau gyda gramadeg Gymraeg, dwi'n ei cael dim byd o'r fath. Ond mae'n anodd wrth gwrs i ymarfer siarad pan wyt ti'n byw yn Rwsia. Yeah, so sut wyt ti'n? Ie, dwi'n ymarfer pan dwi'n ymuno at stadion siarad, Welsh speaking practice. Okay, Ie, Welsh speaking practice. Mae'n hwn kind of perthyn i say something in Welsh. Iawn. Mae'n hwn drefnu glwb y siarad a nosweithiau lawen. A ar-lein, so ti'n gallu ymarfer gyda pobl trwy'r... Beth ydy'r enw, sori, eto? Welsh speaking practice. Welsh speaking practice, iawn. Mae'n hwn neis iawn, mae'n hollol am ddim, a mae'n service just sy'n helpu bobl cwrdd gyda'n gilydd a sgwrsio. Oh, mae'n really cool. So, am ddim just platform i helpu chi cyrraedd pobl penderfynu a whatnot. Sorry, dim penderfynu. Trafod. Organise. Trefnu. Na ni, yeah. Good. Dwi'n cymysgu trafod a trefnu drwy'r holl amser hefyd. Yeah. Dwi'n neud yr un peth. Well, literally, achos dwi wedi neud y nawr. Mae'n ffynnu gyda pethau fel yna. Ie. Dwi'n cymysgu, wnes i unwaith cymysgu sefrys a sedrys. Sefrys a sedrys.
Like milk and magic. So dwi'n defnyddio y gair hyd am magic, ond beth yw'r gair? Cos dwi'n gwybod mae like, llawr o geiriau am yr un peth. Dwi'n gwybod hydolus, mae'n yr un peth a hyd hefyd, a sedrith. Lledrith? Sedrith, Mae Google yn dweud bod hynny dy illusion, neu magic hefyd. Cool, nice. Ma'n nhw'n swnio'n debyg, Dwi'n neud gyda agos yn agor. Pob tro. A mae rhaid I fi stopio a meddwl, oh god, what is this word now? A dwi'n gwneud hefyd cyfarth a chyfraith. Beth ydy'r un cyntaf? Cyfarth, like barking. Cyfarth ci. A cyfraith fel law. Dwi'n ei gymysgu nhw hefyd. Swnio'n debyg ond wahanol iawn gyda'r y golygfa. War y teg, mae vocab ti yn dda iawn. Siwr o fod well na fi, achos dwi'n eitha diog, I guess, gyda vocab. Os dwi ddim yn gwybod, mae rhaid I fi dechrau dysgu. Ond gyda pethau fel na, falle, y cardiau yn helpu gyda dysgu vocab newydd, falle. Wyt ti'n feddwl? Dwi'n defnyddio cardiau, ond a dweud y gwir, dwi ddim yn fan mawr o cardiau ar-lein. Dwi'n licio Quizlet, ond dwi'n defnyddio Quizlet. Dim ond pan dwi'n oedd y cartref, a pan dwi'n cartref, dwi'n defnyddio cardiau pryntiedig, neu cardiau dwi'n ei ysgrifennu fy hun. Mae'n jyst darnu bach o bapur, a dwi'n ysgrifennu gair yn Saesnig. Ar yr un site, a gair Cymraeg ar yr un aros. Cool. A dwedais ti'n siarad Almaeneg hefyd? Ydw. Pa'r iaith nes ti dysgu yn cyntaf? Almaeneg neu Saesneg? Pa'r un? Saesneg ydy fy iaith dramor gyntaf. Dechrau i dysgu Saesneg pan oedd yn 6 blwydd oed, ac Almaeneg pan oedd yn tua 40. Roedd yn fan ofnadwy o fawr o Ramstein ar y bryd. Roedd yn just eisiau deall ei caneuon nhw. A dyma pan dechrau i dysgu Almaeneg. So dim trwy'r ysgol? Naci, nid trwy'r ysgol. Almaeneg, dwi'n dysgu Almaeneg yn yr ysgol rwan, ond, dim ond ers gei a ffysynydd. O rhan fwyaf o Almaeneg nes I ddysgu fy hun hefyd, neu gyda tutors. Cool. So, wyt ti wedi cyrdd unrhyw un yn Moscow sy'n gallu siarad Cymraeg? Ydw. Yn Moscow dim ond dwi'n gwybod, nid gwybod, dwi'n nabod cwpl o bobl yn Moscow sy'n siarad Cymraeg. Dyn nhw ddim yn siarad Cymraeg oedd rhugl iawn, ond mae'n rhan dda, a dyn ni ddim wedi gweld yn gilydd eto oherwydd y pandemig, ac oherwydd age gap. Dwi'n meddwl. A dwi'n gwybod bobl ar draws Rwsia, dwi'n nabod pobl ar draws Rwsia, dwi'n nabod tua 3 person o St Petersburg. Sy'n dysgu, sy'n newydd wedi dechrau dysgu, a mae'n neis iawn i wybod hynny. A mae gen I ffrind sy'n dod o Belarus, o Minsk, a mae hi'n siarad Cymraeg yn, weddol dda. Wow, cool. So mae nhw wedi dysgu, o mae nhw yn dysgu Cymraeg? Mae nhw'n dysgu. Mae'n diddorol iawn gyda Cymraeg, achos mae'n wlad bach iawn. Dwi'n sicr bod yna mwy o bobl yn Rwsia sy'n siarad neu yn cael diddordeb yn Gymraeg, achos dwi'n gwybod bod mae ysgol dawnsio Cymraeg a chlocsio yn Moscow. A dwi'n gwybod bod yna llawer o bobl sy'n gallu dweud cwpl eiriau yn Gymraeg, falle, rhywbeth o'r fath, a dwi jyst ddim yn nabod pob un ahon nhw. Mae'n impossible I nabod pobl yn Rwsia sy'n siarad yr iaith, ond dwi'n sicr bod yna mwy o bobl. So mae'n lle yn Rwsia lle maen nhw'n neud dawnswerin o clocsio? Cymraeg? A pwy sy'n dysgu... Wyt ti wedi bod, sorry? Naci, nes I ddim bod eto, dwi'n just I follow nhw ar Instagram. A dweud y gwir, dwi'n cynllunio imena nhw yn yr haf neu o blwyddyn nesaf. Ond eto nes I ddim ei gweld nhw. Ond dwi'n gwybod bod na 2 berson o Rwsia sy'n
sy'n teithio Gymru, sefydliad teithio Gymru, mae'n hyn aelodau o gymuned dawnsio Gwern. Dwi ddim yn sicr amdano, dwi ddim yn gwybod yn llawr iawn am dawnsio, ond mae'n hyn da. Waw. Ie, a mae'n hyn dysgu, yn yr un esgol mae'n hyn dysgu dawnsio Albanig, ac wrth gwrs dawnsio Gwyddelig, dawnsio Gwyddelig gyda boblogaidd ar draws y byd. Ie. A wyt ti'n neud unrhyw, pan o'n i'n tyfu lan, dysgais i ddim unrhyw dawns o gwbl, ond wyt ti wedi dysgu unrhyw dawns neu dawnswerin falle? Na, Kevin, nes i ddim yn ffodus. Dwi eisiau rhywun. Dwi'n synnu i gwybod mae'n dawnswerin yn Russia, achos dysgais i ddim unrhyw dawnsio trydyddiadol Cymru. So mae'n really cool i gwybod ti'n gallu dysgu wlad arall. It's an interesting export from Wales. A oes hoff gair gyda ti yn Gymraeg? Salmo Besgwingis, wrth gwrs. Ie, achos mae wedi dechrau dy daith ti. Llyblaw am Salmo Besgwingis. Bresach. Y dechrau sy'n dysgu gyda Delingwr, oedd fy niwrnod cyntaf o ddysgu Cymraeg. Dysgu sy'n sut o ddweud, dwi'n hoffi bwyta bresach. Beth ydi bresach? Cabbage. O, ie, nes i ddim yn gwybod brechos. Eto? Bresach. Bresach. Mae rhaid i fi dysgu bwyd a lysiau. Dwi'n gwybod fel moron a stuff. Siarad gyda ti, dwi'n gallu ffeindio llawer o'r twllau mewn fy vocab fi. Mae'n iawn. Dwi ddim hyd yn oed yn bwyta bresach. Na? Na, dwi ddim yn bwyta hynny. Pam? Dwi'n yn licio. Ti di trio? Ie, ond dwi ddim yn licio. OK, gair dda. Mae'n diddorol. A wyt ti'n... So, obviously ti'n neud... ti wedi bod dysgu, ti wedi siarad gyda pobl. Wyt ti'n gwylio neu gwrando i unrhyw beth yn Gymraeg? Roedden ni'n gwylio at unrhyw fath o gyfres ar ysbryd y Senedd, gyfres plant, amser y math yn ôl. Dwi wrth fy modd efo chyfres hyn. Mae'n just neis iawn a garedig iawn. A efo hoff badleniad ydy cyfres bach o'r enw Dim Rwfan y Nawr. Mae'n badleniad hanesyddol am hanes Gymru. Mae'n hwn neis iawn. A dwi'n gwrando hefyd, a does dim gair Cymraeg am random. Ie. A podrom y Cymraeg gan Prifysgol Caerdydd. OK, so mae podlediadau Cymraeg. Yeah. Beth oedd yr un am hanes Cymru? Dim Rwfan na Nawr. Iawn. A beth oedd yr un arall? Does dim gair am random? Does dim gair Cymraeg am random. Mae'n fel interviews gyda pobl enwog. Iawn. A mae'n hwn hir iawn, da iawn. Yeah, waw, mae'n hir, ie. Yeah. Mae'n rhaid i fi checo nhw mas, actually. Dwi'n hoffi podlediadau, ond fod yn honest, dwi'n gwrando i pethau fel Dungeons and Dragons. A beth wyt ti'n neud yn Moscow? Wyt ti'n fel yn y canol o'r ddinas, neu wyt ti'n fel... Ond, a dweud y gwir, mae'n anodd o ddweud pan rydyn ni'n siarad am Moscow, achos mae'r canol y ddinas ydy mawr iawn. Wyt ti'n gwybod faint o bobl sy'n byw yn Moscow? Ie, dwi'n gwybod bod hynny yn 4 times the population of Wales, o leiaf. Ond mae'n hyn dim ond niferoedd swyddogol. Ie. Iawn. Falle mae yna 5 o weithiau o boblogaidd Cymru. Mae'n llawer iawn. Mi dylwn ni gwblo i fod yn exact, 12 miliwn. 12 miliwn? Waw. A mae'n swyddogol, a mae'n dim yn swyddogol. Ie, mae'n mwy na'r Llundain hefyd. Mae'n dim ond fel 9 miliwn yn Llundain, dwi'n credu. Dinas mawr. Dwi'n meddwl bod ti 1 ar 50 o miliwn sy'n byw yn Moscow yn wir mewn gwirionedd. A wyt ti'n hoffi byw mewn Moscow? Y peth gyda trafnidiaeth, gyda cymau... Sorry, trefnyddiaeth?
transport, iawn. gyda thrafnidiaeth. Y peth gyda thrafnidiaeth, mae'n ofnadwy. Dwi'n casau dreulio cymaint o amser, gan wastraff i'r amser, ond beth am pethau eraill? Wel, dwi'n licio, dwi'n mwynhau y bywyd hynny, y bywyd o ddinas mawr. Achos mae popeth yn bosibl hynny, mae popeth ar gael. Ie. Ond a dweud y gwir, licio ni gael brofiad o fyw yn y pentre hefyd. Ie. Just i gael brofiad ac i benderfynu wedyn beth dwi'n licio yn fwy. Ie, wel, os ti'n dod i Gymru, mae llawer o pentrefi bach iawn, a siwr o fod, profiad eitha wahanol i Moscow. Ond, mae Russia yn wlad mawr, mae llawer o'r cymdeithasu bach yn Russia hefyd, siwr o fod. Achos ni'n byw mewn wlad bach, actually, does dim llawer o pobl yn teithio o'r hir, maen nhw'n kind of, everything becomes smaller. Ond yn Russia, wyt ti'n teithio ti fas o'r Moscow yn llawer? Well, obviously, mae pandemig a hyn y bryd, ond excluding the pandemic. Dyn ni'n teithio weithiau, ac ar enghraifft, mae'n pandemig, ond rydyn ni'n gallu teithio. Felly, roedden ni'n caethon ni wyliau official holidays, gwyliau swyddogol, o gyntaf y fai tan degfed y fai, a roedden 10 diwrnod o wyliau, a caeth fy nheulu a esu gyda fy rhieni i Kazan, Brifddinas Titristan, i Nizhny Novgorod, ac i gwpl o diroedd bach eraill. Felly dwi'n teithio, mae'n diddorol iawn i ddysgu mwy am fy ngwlad, i ddysgu mwy am hanes y ddynesoedd eraill, achos, wel, dwi at sefyll arholiad yn hanes Rwsia. Felly popeth ydy gwybodaeth bwysig, popeth ydy gwybodaeth defnyddiol, ond mae'n diddorol hefyd. Yn union, mae lot o diddordeb gyda fi gyda Rwsia, achos mae llawer o'r grwpiau ethnig a llawer o'r iaithoedd yn Rwsia. A mae'n gallu bod diddorol iawn i gwybod mwy am achos mae'n wlad mor mawr. Mae'n diddorol iawn. Pan fies i Kazan, roedden ni'n gwrando ar radio lleol, a mae'n radio yn Tatar. Iawn. Dwi ddim yn gwybod sut i ddweud enw'r iaith yn wel. Mae'n gynon nhw y iaith y hun, a mae'n diddorol iawn. Chos ydy Tartar yn iaith Twrcig? Ydy. Rhan o'r, Cangen branch, falle. Cangen. Mae'n diddorol iawn. So literally, wythnos diwetha, rwyt ti ar dy wyliau? Wythnos diwetha. Nice. Mae'n cool. Wyt ti'n neud unrhyw beth arall gyda Cymraeg te? Wel, dwi'n aelod o glwb cardiau post, rydyn ni'n exchange cardiau post yn Gymraeg, a dwi'n ysgrifennu a dwi'n anfon cardiau y Gymru ac y Deyrnas Unedig ac y wledydd eraill hefyd, er enghraifft nes i dderbyn ac anfon cardiau i Japan, i Ffrainc, i'r Almaen wrth gwrs, ac i Sbaen hefyd. Sori, anfon i pwy? Anfon i bobl sy'n dysgu Cymraeg. Mae'n jyst clwb o bobl sy'n dysgu sy'n eisiau exchange postcards gyda phobl eraill sy'n dysgu. Sut nes ti ffeindio mas am hynna? Wel, enw'r clwb ydy Clwb Cardiau Post, a mae'n hwn eitha perthyn i sydd amser yn Welsh a Welsh Speaking Practice. Clwb Cardiau Post? Clwb Cardiau Post. Clwb Cardiau Post. A ydy y grŵp ar Facebook neu Instagram? Mae Facebook yn hynny. Cool. Mae'n rhywbeth hwyl i wneud. Facebook, Instagram hefyd. Iawn. A pa mor aml? Wyt ti'n dal yn wneud hynny? Dwi'n dal yn wneud hynny. Dwi'n anfon cardiau o bob dre dwi'n dod iddo fo. A dwi'n anfon o leiaf 5 cerdyn bob 2 mis. Waw! Gyda'r un pobl? Nid yr un pobl, mae yna mwy na 300 o aelodau yn y clwb. Waw! Mae gen i safr o ddewis. A siwr o fod ti wedi cael cardyn postiau hefyd i ti, o wledydd? O wledydd eraill ac y Gymru o'r
safar o ardaloedd Cymru. Oh, wow. Mae'n neis iawn. Ie, mae'n... Ie, diolch. Does dim llawer o pobl really neud pethau fel na nawr. Ond mae'n really arbennig, dwi'n credu, a mae'n nice i cael a darllen. Mae'n cyfrwys. Ie, mae'n arbennig, a mae'n peth bach iawn. Dy hynny ddim yn broblem o unrhyw fath. Mae'n hawdd iawn i anfon y cerdyn. Ond pan wyt ti'n derbyn y cerdyn yn ôl, pan wyt ti'n derbyn cerdyn o bobl eraill sy'n ysgrifennu mae'n just teimlad anhygoel. Ie, dwi'n cytuno. Mae'n really dda i gwybod. A gobeithio pobl sy'n gwrando i'r podlediad, maen nhw'n gallu ymuno. Mae'n rhywbeth bach a hwyl i wneud, really. Byddai'n neis iawn. Ie. A falle mae'n siawns pan ti moyn teithio, dwi'n nabod rhywun sy'n siarad Gymraeg yn Barcelona neu rhywbeth, a ti'n gallu fynd i Barcelona i siarad Gymraeg. Cysylltu nhw. O, mae'n dda. Cysylltu nhw a siarad Gymraeg yn Barcelona. Pam lai. Achos os maen nhw'n dysgu, ti'n dysgu, ti ddim yn siarad Catalaneg neu Sbaeneg, so pam lai siarad, mae rhaid i ti siarad Cymraeg te. Ie, wrth gwrs, dwi ddim yn siarad Sbaeneg erbyn hyn chwaith. Yr un peth dwi'n gallu ddweud ydy nobl Espanol. Ie. Gai ofyn y cwestiwn nes i anfon i ti. Dwi'n trio ofyn y cwestiwn pob tro. Mae peiriaid amser gyda ti, a ti'n gallu mynd nôl mewn amser a ymweld tri lefydd wahanol. Ble fasa ti mynd? Wel, oherwydd dwi'n dysgu hanes Rwsia ar gyfer yr holiad, nes i ddysgu am safar o gyfnodau o ein hanes ni sy'n o diddordeb mawr fi, enghraifft amser Peter the Great, neu Catherine the Great, neu Ivan the Terrible. Mae gyfnod hyn yn ddiddorol iawn i fyny, a yn just dod yn ôl i unrhyw un ohonyn nhw i ddeall sut roedd pobl yn byw, sut roedd pobl simple yn byw drwy'r amseroedd hynny. Wel, mae'n cyntaf. Dewis o dri cyfnod, dewis o dri cyfnod, ond roedd yn un. Dau, dwi'n cofio am tri. Cheating. Three thing. Anyways, well, fy hoff ddrama gan Shakespeare ydy Much Ado About Nothing. Lycio ni ddod yn ôl mewn amser i gweld un o berfformiadau cyntaf ohoni. Iawn. Byddai'n neis iawn. Yn y theatr. Ie, wrth gwrs. Ac fel person sy'n eisiau dod yn dysgu ieithwyddiaeth a dysgu gwyddor y Celtaidd, dwi'n deall byddai'n diddorol iawn i fyny ddod unrhyw cyfnod hanesyddol o hanes Gymru i gysgu gwybodaeth am yr iaith Gymraeg, hen Gymraeg, Cymraeg ganol, just y gysgu rhywbeth a i ddysgu mwy fy mhen i fy hun. Iawn. So bydd hynny y trydydd opsiwn ti? Ie, dyma fy'n trydydd opsiwn. Ie, mae'n diddorol iawn. I fod yn onest, dwi ddim yn gwybod llawer am hanes Rwsia, ond dwi wedi clywed o'r Ivan the Terrible, Catherine the Great, falle? Ie. Peter the Great. Peter, dwedais ti? Peter the Great. Peter the First. Naeth o sefydlu St Petersburg. Ie, na ni, ie. A beth sy'n digwydd, beth wyt ti'n mwy wneud ar ôl ti gorffen ysgol? Wyt ti'n mynd i y brifysgol? Ie, dwi eisiau mynd i brifysgol i ddysgu ieithwyddiaeth fel bachelors, ac ar ôl hynny licio ni gwneud gwyddorau Celtaidd fel fy master's course. Iawn, a ble wyt ti'n mwy wneud hynny? Yn yr Almaen. Yn yr Almaen. Wel, bachelors yn Moscow a masters yn gwyddorau Celtaidd yn yr Almaen. Nice. Neu yn Austria. Neu yn Iseldiroedd. Couple opsiynau. Safar o opsiynau, ie. Ie. Sorry, pa pwnc wyt ti'n mwy wneud yn masters ti? Sorry, undergrad ti? Wel, bachelors, ar ôl yr ysgol. Bydd ieithwyddiaeth. Ieithwyddiaeth? Linguistics? Linguistics, ie. Cool. Mae lot o diddordeb gyda fi mewn hynny, achos mae cwpl o'r
iaithoedd gyda ti yn barod, siwr o fod bydd yn diddorol iawn i dysgu mwy am y perthynas, Indo-Europeaidd, ieithoedd Indo-Europeaidd a stuff. Ieithoedd Indo... Oi. Gan hynny, sorry. Cut it out. Mae'n cool iawn. Fab. Wyt ti'n defnyddio dy Instagram di i cyrdd pobl sy'n dysgu Cymraeg? Os ti moyn cyrdd neu siarad gyda pobl neu cysylltu gyda pobl, wyt ti'n gallu rannu dy Instagram di? Wrth gwrs bydd yn neis iawn. Enw fy Instagram ydy Zinzibride. Mae'n golygu ydych yn barod yn y Almaenig. Byddwch yn dweud rhywun Sienbereit. Lyfli, diolch. Wel, felly, Nastya, diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod pleser i siarad gyda ti. Chwarae teg, gyda'r dysgu Cymraeg ar dy ben dy hunan yn Moscow. A gobeithio ar ôl y pandemig, ti'n gallu dod i Gymru a mynd i'n Nant Gwrthein. Pob lwc gyda popeth. A diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr i ti hefyd. Roedd yn ddiddorol iawn y siarad. Bleser hefyd. Diolch. Hwyl fawr. Bye. Hwyl. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn eto am wrando. Cofia, ti'n gallu dilyn ni ar Instagram, Twitter, Facebook, a os ti'n mwyn bod ar y podlediad, gad i mi gwybod. Hwyl fawr a cadw'n saff. Dabo.